Iporã la nde espada Z che Gohan. Pe aime akorta cualquier cosa hína ajépa porque haimbe porã. Japrobamína mba'éichapa haimbe. Dale papá japrobamína. Jahechami. Aikuaáma. Jahechamína ikatúpa okorta péva ko ita tuja. Nde rajore imbaretete opéa. Pe ha'éma hína Gohan. Eñeha'ã eparti mbytete ivevea. Ehecháta hína kesu pyahúicha ekitína chéve péa. Porque péa ha'e hína la espada Z. Kesu pyahúicha oikytĩcha. Nde tavýicha haimbete opéa pe espada nde bárbaro. Nde karai Goku. Hm? Probami amo'ã ra'e ko'ág̃a peteĩ material hatãvéare. Oho ko hína ejagarra péva karai Goku. Péva ha'e hína la material más duro del universo. Héra hína Itahũ. Hatãitéiko. Jahechátu mba'éichapa haimbe pe espada péva. Emombo chupe. Eĩmapa Gohan. Ápe ohóma hína. Ejapete atu chupe papa. Bueno, ko'ápe oho hína. No, no puede ser. Mba'e upéva opẽteverácha. Nde nde tavy nde che mba'e la oikopa. Ani che noime upépe aleka. Nde, péva nde culpa, Supremo Kaiosama. Nde okuri la eprobaséva pe material hierro hũre. Che ndaikuaái kuri la opẽtaha la espada la peichaite. La espada Z ko la arma más poderosa oĩva ko múndope. Che g̃uarã katu péva ko espada ndovaleiete voi, amalisia voi de plástico nde.